Hola, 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 hola. Buenas noches a todos. ¿Cómo están? ¿Cómo están? ¿Están pasando una buena noche? ¿Creen que es una noche Playboy? No los escucho, es una noche Playboy. Ok, ¿están listos para escuchar a The Honey Horns? Sí, disfruten chicos, los dejo con The Honey Horns. Disfrútenlo.
noches. ¿Se escucha todo bien? Tengo que preguntar esto porque siempre se pregunta. Muchas gracias. Gracias Marcelo Steiman por invitarnos a esta fiesta. Divino. Estamos pasando bárbaro. ¿La están pasando todos bien? Imposible no pasarla bien. Vamos a seguir. Nosotros somos The Honey Horns. Lo que viene es esto. Instrumentos. Seguimos en el show de The Honey Horns.
Que lo van a conocer, no les digo cómo se llama. Nos atrevimos a hacer este tema, una especie de homenaje doble. Van a ver por qué.
frecuencias graves. Tienen un sonido muy particular en esta banda y está a cargo del señor acá atrás mío, al lado mío, siempre bancando. Señor Peno Belbert, un aplauso. En the drums, la batería. Genio total. El señor Damián Hueso Casanova, un aplauso. Micrófonos modernos. Bueno, vamos a seguir un tema más.
todo con todo.